Shraddhaban dayok dayika bekkunore umum hojpana aro moitri. Ecche video gan olode ejette je 2024 Biju ejer amar, Bijubo poidene hoyekkan hoda more jara shraddha goron, mo hodani onekke jara follow goron, ba like minded manuj, gom manuj, ba Buddho Dhormo Songhore soron goriye onusari, mane Buddho Dhormo Songho podot adiye shraddhaban dayok dayika jidukku songsarot hai durot manuj agon, bekkuno sidu ei video gan jara more shraddha goron, ei dhoronor manuchunore. Te 2024 Biju do amar ei jar, te prottek bojor do prai 15 tarik Aprilot nuo bojor obo, oi, e bojor 14 tarigot obo, haron Ingreji majsot February tarikko ekdin bacche henette prottek ser bojore sedokke oi. Te e bojor olode Phul Biju ole 12 tarik, Mul Biju olode 13 tarik, 14 tarik olode Gocche Bocche Biju ba nuo bojor ai. Te ei Bijubore dole pobitrota guri palebatte mor well wisher, more hoj peye ba bhokti shraddha guriye, mo dhormo desonani ba mo iyegani onusoron guriye, Buddhor hodani ai jara agon tara sidu mor hojoli olode je Bijubo agedi begottun akke jiyen tumi guriba siyen olode jara jara tenga poije hame huli paro, ma babore jiddur pare nuo nuo habor subor, gom gom habor subor je juronot age jiddur pare tumi ma babore atte boronga ba sor sori tele tarare habor subor dole guri hini diba ba hebar tebar jinis. Te aro ekkan hi guriba tumi, jara gorot thago ba edokke gurinei toma bap ma gunor uron pinon habor suborani doi diba, puron jeni elo already mane henge jeni elo. Te aro je gum jade uronde habor suborani hombol, baloj, balojo cover edokke aniyo tumi dole gurinei doi diba. Te jara tenga hamei paro tara do nije hameye tenga poije loi gift ba hono ekkan tenga poije ba uron pinon habor subor nuo dress-o loi diba. Jara hamei no paro, tomaro je hissu ham nei, senne noi. Tumi hi guri pariba? Ma babor, sor sorir, atte borongar uron pinon habor suborani gome guri doi do. Te tara gum jade uronde habor suboraniyo gome guri doi do. Ghor girittigani gome guri hajeba, ghor dorani poriskar guri ma bappuneyo aro gum jande, atte boronga gum jande, rumun habor suborani jiddur pare shraddha mondoi, seba porayon mondoi, bhokti mondoi tumi tara rumun ba ghor dorani poriskar guri tumi di diba. Jara gorottun bare agon doi, tenga hamebatte, sagori bagoritte, ei dhoronor guri agon doi, tarayo olode bap ma gun do haje sogot tole, di iyot tole tumi lagot no heba, hintu hi guriba, toma hameye holeye tenga jiddur pare ma babore padeba, jigun doi tara misti hebak, haide jinis hono ekkan hebak. Te aro ekkan appeal olode, je nuo bojorbo ele, especially jara gorot tebak siune, tomar atte boronga jodi thande oi, ejo baji agonde oi, bai tomar ma bap sor sori jodi ejo baji agonde oi, siunore puroni Changma dotture gome gurinei guri pani, mone hole pipe-ottun anye pani ok, pani lonei loi tumi gorot mone hole pipe bojeye thadok, ma bappunore gome guri bojinei bojei tumi sagon soda dinei di tarare gome guri gadi gadai ashirbad loba. Te Mul Biju do paribo iben, nuo bojoro do paribo, gome guri ashirbad loba. Jara jara se dhoronor guri bap ma gador, atte boronga sor sori gador, siune parile more WhatsApp-ot ekko photo-yo padeba, "Bhante, to dhormo desona ba to advice suninei mo ajure bebere ba mo sor sorire ba mo bap mare mui gadeyong" guri parile ekko photo-yo padeyo WhatsApp-ot. Te mo WhatsApp number bo olode 9636762211. Te ta sarayo bana bap ma noi, je dharmik manuj, te seba olode emon ekkan jinis, monanot jigunor pobitrota jinissen age, dhormo jinissen jiguno monot age, sigune te onyo manjore seba guri paronde. Adamot hono ekko buro buri agon, se dhoronor buro burittun ashirbad lobagoi, haide jinis ni diba. Aro onek agonde bejara, gorib, posaba teleyo posaba onalor, tara poranan tara baji no patton. Te se dhoronor gorib buro buri ei dhoronor manuj teleyo tumi tarare parile habor subor ba sol hoyek keji jettoman juronot age ba Biju hebar misti tisti ba tenga poije ei dhoronor guriyo tumi dan gocchogoi jara paro. Gorib gonyo manuj ei dhoronor manuj than, se dhoronor manuj buro ok no ok ba toma Tomattun jodi se dhoronor satte bitte pare para, atte bitte patte para, tele dan dhormoyo guri pare ei dol dinnot, ektal aro punyo obo. Te aro sei barai olode special treatment, special mane meye doye ai, jigunor posabar nei aro obostayo gorib. Te ek dagi do aje posabar nei bejara, te hintu tenga poije tarattun sagor agon, sedokke manujo than, tara ekka bhaggoban je ektal. Hintu ek dagi manuj aro thande posabayo nei, ghor girittiyo ekdom mane gorib naga nakke dhoronor. Te se dhoronor manuchunoro je Bijubo ele hottoman je monan, je monot je ekkan il no oye ba monot duk thei jebogoi, moro jodi puo thedak, bongso thedak, ji jamei thedak, mo ji jamei nadine more Biju lokke hobor dora elakkun, ba hono ekkan upohar tupohar, gift tift ani dilekkun, haide jinis ani dilekkun. Mor do ekko posaba nei bile, obaj gotte nijere nije feel goron onek manye. Se dhoronor manuchunore special treatment, rode boleyo no patton, bejara buro manuj, posabayo nei. Jemon gelle barot ami habor subor bak guri di jene, bek guribore do bak guri di je, diye. Hintu specially jarattun posaba nei bejara, ba hi posaba teleyo onalor bap ma pelenei belok oi jeyondoi, iye oi jeyondoi. Se dhoronor burogunore ami aro ektal ektal gurinei habor subor ei dhoronor guri aro bej di ecche onyo manjottun bej. Karon igunor special hojpana ar meye doye igune deserve goron. Tarareyo jodi meye doye golle ektal punyo obo ei dhoronor. Senotte sroddhaban dayok dayika, aro ekkan hojoli olode jar jidu sroddha hulo oi, jar jidu mane suitable oi sidu Bijugunot tumi siyong dibegoi. Mone hole phul Biju do dogoi, tumi siyong dogoi. Karon ei somoyot hiyonganit boron gurinei sromon onei oi than, hiyong boron guri sromon thandi. Senotte toma siyong henei ekko sromone bhante jodi siyong henei thaide oi, ei pobitro dinot aro bej special dinot ektal punyo obo. Hiyongani prai boron boron ikkunu jenit bhikkhu sromon agon, sromon oi thandoi. Senotte hi phul Biju ok, hi mul Biju ok, hi gocche Biju ok, ba hi nuo bojor ok, gorottun ekkan siyong dedegoi, hissu noi jara jara paron. Bhantegunore seba pujo guribegoi, parile dan dokkineyo nidiba, hebar tebar jinis, hebar iye guribar jinijo nidiba, ba hi siyongot dan guribegoi tumi hiyongot. Buddho siyongo poribo, bhikkhu sromone se siyong henei sil palebak, hub dol obo. Ektal punyo obo jittur pare. Aro jara jara paro, sroddhaban dayok dayika, siyong ektal gurinei guri sponsor guriba. Onek hiyongot ektal ektal sromon bhante than ba hi gorib gonyo manjore free gurinei sromon banei don. Se dhoronor hiyonganit special need, mane je dorkar oi, te senne hiyongani do parile bile mui ekkena bile hoyekjon sromonore ba bhantere bile siyong hebaron para ekka sponsor gorong, siyong dongoi. Edokke gurinei, haron dan dhormo gurile punyo oide, siyen hono bojong jinis noi. Te aro ekkan jinis olode je phul tuloni, amar olode phul tuloni de actually phul bajoni noi. Benne potte Changmai honodi phul no bajan doi traditionally. Ami sedokke no sigi, bijoge itihase yo senore no hoi, logically yo sen no hoi. Amar Changmai hi guri dak, phul tuloni de, phul bajoni noi. Te hudukkune do ekkuno senne bej gurinei ole selfie maribatte, nuo nuo ekkore dol dol habor subor udinei udi ekko photo status dibatte eje gurinei mostly bek bage sette goron. Benne jan ba ei dhoronor guri. Phul bajoni noi, phul no bajebagoi. Phul tumi tuliba hoide. Hiyongot tuli diba phul. Te Bhogoban Buddho nange bondona guri ebagoi phul tulonit. Te ghor dorot phul tangeba, sajeba ei dhoronor gurinei. Se dhoronor guri sajeba, ghor dor poriskar porisonno guriba. Te phul hokke don doi di Changmai, belle don doi de phul, sokke dinot do Gongima pujo guri de gai, Gongima honde ai dorinya. Jedokko debota age do, Bosundori age ba iyeganot do se dhoronor debi debota tan. Changmaune sokke dinot hi gottak? Gongi debi, mane paniganot je ekko debota thebo ba debi thebo sibere pujo goron de. Se hi goron de? Hola padat phul nibek tara, batti nibek, madi dola ekko hure arai, sora parot gurinei hono ekkore iye baje donde senne noi. Sora parot gurinei se medera ekka madi dolabot battigun hubinei hubi ba hola padagano ugure iye gurinei phulun dinei di ba batti iye gurinei guri seba goronde ai, mane pujo goronde ai bile mui je ei je paniganot je debota agon, debi agon, ei pani henei ami gore bare suge tedong, osuk bisuk no odong, edokke ekkan kamona goronde de, siyen ekkan mongol kamona goronde de, suge mongole thebatte ba poran bola suge thedak, thanda guri thedak, edokke kamona goronde. Changmai bajei no don doi phul, Traditionally, ajkal jodio gotton social media jamana, ekka ekko hoito hiri miri galibatte ekka dol pojak porisodo, besir bhage sroddhai bile ekke mone hone oi bile bhokti ejette siyan noi. Besir bhage olode, frankly speaking, ekko photo maribatte dol guri sajine saji ekko profile dobatte status dibatte edokke goron. Tradition, culture hedokke hundi jeye, logic-e hi hoi, bijoge hi hoi, ini onekei mane babi no jan. Iben aro important on ajkal olode entertainment, hiri miri ekka ekko rongo rosso jinghani ecche gudigi, ei seni hanan no bore ebade tara jandoi ignore gurinei, edokke gurinei se dhoronor ai. Ajole actually phul tuloni de Buddhore benne poitte Buddhore hiyongot jeinei je phul tuli de nagoi, hani bodoli de nagoi, hiyongan ekka suri diye jana. Te hi goron de aro palle siyongo nidon andar siyong. Te se poredi hi goron? Potti guri se phullun tuli dida, andar siyongan dida hi goron di? Nijo gorot phul gade gade sajan de, phul tuloni de, phul tulon de, gadan de, phul bajoni noi. Ei dhoronor guri baji dena. Onekke aro plastic-koi, onekke aro nana iye loi phul baji don doi ging gore para oi. Sorasori ikko suge jeyegoi sot bojek macche din. Se jagat jodi aro bhat pele dibagoi, goi songaleyo pele no diba jindi pai. Goi songaleyo seni onyo jagadi pele dibagoi tumi, seni hene onek puran bola pigire tigire pege hebak je punyo obo tomar. Panit pele no dibo, pele no diba, hajor oi. Senottei e phul tul nanakkan ei se sorat baji dinei olode paniganore hajor gorana. Ei somoyot panigan sigon oi, se panigani hene hoto hajar hajar puran bola manuj bajon. Kamonor ekkan oporad oi, pap oi, senottei hajor no guribagoi phul tumi. No bajebagoi, borong phul tulibagoi de. Mul Biju ba hi gocche Biju nuo bojor, Buddho pujot jeba onek hiyongot, Phul Biju do Buddho pujo don, Mul Biju do Buddho pujo don, gocche Biju do Buddho pujo don, Buddho pujot jeba. Ama idu Abhayadana Forest Monastery do nuo bojorot Buddho pujo don, iduyo tomar sombhob ole parile tumi iduyo Buddho pujo guri paribagi, Buddhore sebona guri paribagi, tobona guri paribagi. Ta bai tomar hai hure hiyong jidu suitable oi, tomar gom lage, mon santi oi, sidiyo jeba, bhante sromonore dan dokkine jiddur pare nidiba. Hissu no ole at least Buddho pujobo gurinei guri phul hoi ekko dinei di ba Ponchosil lonei loi moitri bhabona do guri paregoi, gurib manuj oleyo. Senotte tumi siyen guriba. Bap ma, buro buri sebona goille, bhikkhu sromon, siloban bekti, guru thagur salam gorile, sebona goille, ham guri dile punyo oide. Seba emon ekkan pobitrota jinis, ohonkari manye seba guri no pare. Te oggen manye seba hi jinis hobor no pan. Te selfish manye seba guri no pare. Lub, ingse jarattun bej age, tara seba jinissen guri no paron. Karon iben olode ekkan opobitrota. Ei lub, ingse, pijum ba ei dhoronor oggen, ohonkari ei dhoronor manye. Seba olode emon ekkan pobitrota jinis, te seba, pobitrota, dhormo, punyo, chetona, bap mare, buro buri, itto sodummo, gorib gonyo, guru thagur, bhikkhu sromon, Bhogoban Buddhore sebona gorana, iben ole punyo. Sebona no gocche bade, seba no gocche bade, manjore serve no gocche bade, hono ekkan no gocche bade bana bana bor magile no pai. Akke sebona gorana, akke perform gorana, to babare ok, to mamare ok, guru thagurore ok, bhikkhu sromon ok, Bhogoban Buddhore ok, gorib manjore ok, je hono ekkan pobitrota sitto loi jokke tui sebona goroj, se poredi te ekko manye mongol kamona goilleyo, mui bile edokke odung, ei dhoronor mui kamona gorong, ole sokke oide. Hissu sebona no gocche bana bor magile se borani no obo. Akke ham gora porede. Sette gome gurinei seba guriba, gome gurinei ei video gan seba, aro parile share o guri diba, karon onek manuj tan ei achar achoronani sene sei oneke jinghaniyan gadei don. Parile ekko photo yo padiba more WhatsApp-ot, "Bhante, mui bile to hoda sunine suni babare, mamare, atte boronga ba sor sorire mui gadeyong. Adammo buro buri gorib gonyo manjore bile dan dhormo gocchong mui," edokke tumi ekko more parile photo yo padeba. Mo phone number bo olode 9636762211. Bekkunor mongol ok, bekkunor bijubo dole hadok, nuo bojorbo gome guri aro jette bojorbo yo gome jokkoi. Buddhore sebona guriba, pujo guriba, bap ma buro burore sebona guriba. Sebonattun olode dhormo arambo oide, pobitrotattun dhormo arambo oide. Bekkunor mongol ok, bek puran bola sugi odok, bek puran bola sugi odok, porom suk nirban lab ok.